Chini Helina ma, mama Mayangti, tabuk kaijagwi tongo. Hinkhe naisikdi belai khe naithok. Hinkhe chwrairok jephuru kisa kha sio, borok buino kaijakmarok nukha hinkhe borok bo kaijaknani sok wngo. Phiyaba kaisa kaijakmani abo bwswk kwthar halok, kwthar, a halokno kaham khe narwkna bagwi bihik bwsai hwnjaknairok bwswk se aro sacrifice ma khai, kha malok, abo tabuk chwng je kaijaknairok borok sai mano. Phiyaba chwrairok hwnkhe to sai maya. Chwrairok khe to sai maya, kaijakmano bwswk khe borok tongthok thwngmung hwnwi uansugo. Chwrairok kaijakmano, chwrairok abono thwngma hai khe uansugo, phiyaba kaijakmani abo kaisa responsible, kaisa nukhung khanani, kaisa family ni, kaisa dophani bagwi bwswk khe nangkukmani, aro kha lokmani. Puila to hamjak laio, ulo hwnkhe baksa khe akai laio, kha logwi maya. Aboni bagwino chwng chini Kailaibari ba kaijakma kwtharno haino thwngmani hwnwi uansuknani ya. O chwrai bwsa kaijakmano thwngo hwnwi belai kheno bo tongthogwi nai kaijagwi tongo iko. Hwnkhe obo kaisa chwng kaijakmani tamo? Abono twino ang kisasa sana muchungkha. Chwrai bwsarok hwnkhe to kaijakmano thwngo hwnwi uansugo, phiyaba obo thwngmani ya. Omo kaisa responsible, kaisa kha lok laimani, hamjak lainani, khairoknani, chuba lainani se. Tabuk kwbangma nukhungno derai tongo, bai tongo kha logyani bagwi. Hwnkhe tini bagwi aswkno.